Haino hai huijak koktwmani bisingtwi sangrong salo Madhupur thanani OC Debojit Chatterjee ni twidulmung bai Konabon tei Horihordola amchaini 70,000 siddi buphang tanmani yagulo kerosene bului soksawi rwkha Madhupur thanani police. Asalo siddi buphang tanphaimani jorao logio tongkha Madhupur thanani police tei TSR bahini. Sangrong salo haino hai huijak koktwmani bisingtwi Konabon tei Horihordola amchaini hajar hajar siddi buphang tanphaimani logi logi kerosene bului sogwi rwkha Madhupur thanani police. Mechar wngjak kwbangma siddi buphang tanjakmani bai siddi bagan khlainai rokni kwpalo chwngkha hor. Patimungno twiwi Madhupur thanani OC Debojit Chatterjee sakha, Madhupur thanani police rokni thani kaisa huijak koktwma sokphaimani. Konabon tei Horihordola amchaio tongmani forest land ni bolongo kaijak tongo kwbangma siddi buphang hwnwi. Koktwma manmani yagulo Madhupur thanani police tei TSR jawani chubachu bai siddi buphang tanani bagwi habao ongkhormani Madhupur thanani police. Wngya wngya hwnphano a salo 70,000 siddi buphang tanmani yagulo kerosene bului hor soksawi rwkha Madhupur thanani police. আজকে গোপন সংবাদের ভিত্তিতে আমরা কোনাবন অঞ্চল এবং হরিহরদোলা অঞ্চলে প্রায় 70,000 গাঁজা গাছ আমরা ডেস্ট্রয় করি স্পটে এবং পরবর্তী সময়ে তা আগুন দিয়ে ধ্বংস করে দেওয়া হয়। আরও এই অভিযান বিগত কয়েকদিন ধরেই চলছে, আগামীতেও তা জারি থাকবে মধুপুর থানার উদ্যোগে। যে জায়গা থেকে আপনার গাঁজাগুলি ধ্বংস করা হয়েছে, ওইটা কি মালিকানা জায়গা ছিল না? এগুলি ফরেস্ট ল্যান্ড, ওখানে লেক ছিল, ওই লেকের চারপাশে ছিল, ওগুলি আমরা কেটে দিয়ে এসেছি। কারোর বিরুদ্ধে মামলা টামলা কিছু হয়েছে আপনার? এগুলি জিডি এন্ট্রি করা হয়েছে, এগুলি এনকোয়ারি চলছে, এগুলি কার ছিল। Phiyaba patimungo kebono arrest khlaimani koktwma kwrwi. Abono karwi Madhupur thanani police rokni thani koktwma sokphaijak tongo teibo dal bidal amchaini bolongo siddi buphang kaijak tongo hwnwi. Phainai salobo obohai saktharmung naharjaknai hwnwi sakha Madhupur thanani police. Bishalgarhni simi Jiboni kokthum, Chini Khorang.